tujuannya untuk mengeluarkan darah dari tubuh agar nafas lebih lancar. Kurang lebih membutuhkan 10-15 menit. Apakah itu bisa ya? Ya, bisa tidak. Nanti ibu bisa duduk dan taruh bisa taruh tangan kanan di atas dada dan bisa tarik nafas dan hembuskan dulu selama 3 kali ya Bu. Bisa dimulai. Bisa air hangat dulu. Bisa dilakukan lagi seperti tadi 3 kali, hembuskan lalu apakah ibu merasa lebih baik? Baik.